naar boven. Makin desek-desekan. Selamat hari Minggu semua. Gezegende zondag iedereen. Selamat beribadah. En een gezegende dienst. Kami mau menyapa juga untuk yang mengikuti online. Ik heet ook die online deelnemers van harte welkom. Selamat beribadah dimanapun kalian berada. En van harte welkom waar jullie ook mogen zijn. Kita akan mulai ibadah kita. We gaan beginnen met onze dienst. Sebelum kita mulai, kita akan buka dengan doa. Maar voordat we gaan beginnen, laten we eerst in gebed gaan. Mari kita satu dalam doa. Laten we eerst gaan bidden. Segala puji syukur hanya bagi Engkau, Tuhanku. Alle lof, dank geven we aan u, Heer. Kami percaya Engkau Allah yang luar biasa. Wij geloven u bent een buitengewone God. Allah yang setia, Allah yang baik. Een trouwe God, een goede God. Yang sudah menjaga kami sepanjang minggu yang sudah lewat. Die al over ons weken gewaakt heeft. Yang sudah memberikan nafas kehidupan bagi setiap kami. En die ook al levensadem heeft gegeven aan ieder van ons. Juga kesehatan, En ook gezondheid. bahkan pemulihan bagi yang sakit kemarin Tuhan. En ook herstel voor degenen die eerder ziek zijn geweest. Kami mengucap syukur Tuhan. Wij zeggen dank, Heer, Kami punya Allah seperti Engkau. dat wij zo'n God hebben als u. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Tiba saatnya kami untuk datang memuji dan memuliakan nama-Mu. Er is de tijd gekomen om uw naam te loven en te prijzen. Hadirlah Tuhan dalam ibadah ini. En wees ook aanwezig in deze dienst, Heer. Bertahtalah atas pujian penyembahan kami Tuhan. En ga zitten op de troon van lofzang, Heer. Kami rindu merasakan hadirat-Mu nyata. Want wij verlangen dat uw aanwezigheid voelbaar is. Juga Tuhan berkat dan hadirat yang sama Engkau berikan bagi yang mengikuti online. En Heer, wilt u ook dezelfde aanwezigheid en zegen geven die online deelnemen. Biar puji-pujian yang akan kami bawakan Tuhan En mogen de lofliederen die wij brengen, Heer, dapat menyenangkan hatimu Tuhan ook uw Yesus. hart kunnen verblijden, Heer Jezus. Kami juga mau berdoa untuk saudara-saudari kami yang mungkin masih dalam perjalanan. En wij willen graag ook bidden voor onze broeders en zusters die misschien nog onderweg zijn. Tibakan mereka di tempat ini dengan tidak kurang suatu apapun. En laat ze ook hier veilig hebben aankomen. Biar mereka bisa beribadah bersama-sama dengan kami. Zodat ze samen met ons ook de eredienst kunnen houden. Kami mau mulai ibadah ini Tuhan. Wij willen deze dienst beginnen, Heer. Hanya di dalam satu nama. Alleen in één naam. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Alleen in de naam van de Heer Jezus Christus. Dialah juru selamat kami yang hidup. Onze levende heiland. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dingin ya saudara? Koud hier, hè? Jadi biar kita tidak kedinginan, Zodat wij niet kita mau bergerak untuk Tuhan Yesus, amin. voor de Heer Jezus bewegen. Amen. Bergerak untuk Tuhan Yesus. Kita mau jabat tangan dulu satu dengan yang lain. Say Tuhan Yesus baik. God is baik, God is baik. Amin. Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus baik. Ada sukacita? Amin. Kita mau bersyukur, amin. Hanya yang sudah Tuhan beri kepada kita di sepanjang minggu yang sudah lewat. Mari kita naikkan pujian ini untuk Tuhan. Haleluya.
gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Amin. Haleluya. Tuhanlah kekuatan emasku, yang gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Allah menang, Engkau tak berlindungan. Bersyukur lambaikan tangan kita, haleluya. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Untuk selalu bersyukur, singit-singit cintamu Yesus takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Mari kita nyanyikan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Amin. Kita percaya kasih setia Tuhan selalu ada untuk kita. Amin. Biar kita mau terus memuji Tuhan, Dat we de Heer blijven lopen. karena janji Tuhan ya dan amin dalam hidup kita. Want de belofte van de Heer is ja en amen in ons leven. Mungkin kita belum melihatnya, Misschien hebben we het nog niet kunnen zien, tapi just trust in Him, maar geloof in Hem. karena waktu Tuhan adalah yang terbaik. Amin. Want de tijd van de Heer is het beste. Saat ku lemah, Kau angkat hidupku. Saat ku jatuh, Kau topang tanganku. Kau penolongku yang setia, ku percaya padamu. Juru selamatku, tempat pengharapanku. Mari kita mau
Yesus. Wij zijn overtuigd, Heer Jezus, Janjimu akan Engkau genapi untuk setiap kami. dat uw belofte die gaat u waarmaken voor ieder van ons. Mungkin belum sekarang Tuhan Yesus, Misschien nog niet nu, Heer Jezus, tapi waktumu selalu waktu yang tepat. maar uw tijd is altijd de juiste tijd. Into your hands I commit again, with all I am for you. You hold my heart in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Walk with you wherever you go, to peace and joy. I trust
You're the reason that I live, the reason that I see. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see. With all I am. Amen. Terima kasih Tuhan. We believe in you, Jesus. Wij geloven in u, Jezus. Amen. Hanya Engkau satu-satunya yang kami percaya, Tuhan. Alleen u bent de enige wie wij geloven. Yang dapat kami percayakan hidup kami, Tuhan Yesus. En aan wie wij ons leven kunnen toevertrouwen. Tiada yang seperti Engkau, Tuhan. Niemand is zoals u, Heer. Engkau bekerja di setiap kami, Tuhan. U werkt in ieder van ons, Oh, Heer. terima kasih, Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. So, kami bersyukur, Tuhan. Wij willen dank zeggen, Heer. Kami bisa mengenal Engkau, Tuhan. Dat wij u mogen leren kennen, Heer. Terus bekerja dalam hidup kami, Tuhan En Yesus. werk door in ons leven, Heer Jezus. Biar pujian penyembahan ini, Tuhan, En mogen deze lofzang berkenan di hatimu, Tuhan. u welgevallig zijn, Heer. Menjadi rupa yang harum untuk Engkau, Tuhan En Yesus. welriekende geur zijn voor u. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Jemaat dipersilakan untuk duduk. Mag weer gaan zitten. Tuhan Yesus, terima kasih, Tuhan. Heer Jezus, dank u wel, Heer. Kami rasakan kebaikan Tuhan yang tak putus-putusnya dalam hidup kami, Tuhan. Wij voelen uw godheid, Heer, die alsmaar doorgaat in ons leven. Tiba saatnya kami mau memberi untuk pekerjaan-Mu. En dus de tijd aangekomen om te geven voor uw werk. Berkati tangan-tangan yang akan memberi nanti, Tuhan. Zegen de handen die zo meteen gaan geven, Heer. Biar apa yang akan diberi nanti, Tuhan, En wat zakjes gegeven wordt, Heer, dapat dipakai untuk kemuliaan nama-Mu saja. gebruikt mogen worden, Heer, ter ere glorie van uw naam. Untuk memperbesar kerajaan-Mu di muka bumi ini, Tuhan. Om uw koninkrijk te vergroten, Heer, op deze Kami aarde. mau memberi dengan penuh sukacita Wij willen in volle blijdschap hanya di geven, dalam nama Yesus. alleen in de naam van de Heer Jezus. Haleluya. Halleluja. Jemaat dipersilakan untuk memberi. We gaan geven, gemeente. Jezus, u bent altijd heel dichtbij. Jezus, u bent altijd heel dichtbij.
Haleluya, shalom. Shalom, haleluya. Shalom, haleluya. Tuhan, Prijs de Heer. selamat datang bagi setiap saudara-saudara yang hadir saat ini. Hartelijk welkom voor de broeders en zusters die aanwezig zijn. Dan juga selamat beribadah bagi saudara-saudara yang beribadah kita melalui online. En ook hartelijk welkom voor de broeders en zusters die online deelnemen. Saya harap kita semua yang hadir di tempat ini maupun online, En ik hoop dat iedereen die zowel hier is als thuis, semua dalam keadaan baik-baik, iedereen in goede toestand is, sehat-sehat, gezond tetap semangat, en blijf enthousiast. dan bersukacita di dalam Tuhan. En ook nog steeds verblijd in de Heer. Ini karena mungkin acaranya ruang kesaksian, Misschien omdat het vandaag de ruimte is om getuigenis te geven. jadi kenapa jadi pada ya mungkin ada yang sakit, ada yang hilang, ada yang Misschien zijn er sakit. mensen die ziek zijn. Cuman ada beberapa yang memberikan kesaksian jadi udah lapor tapi tiba-tiba nggak nongol, mungkin berubah, gimana saya nggak tahu. Maar er waren ook mensen die zichzelf hadden opgegeven om getuigenis te geven, maar die zijn niet komen opdagen. Dus ik weet ook niet waarom. Tapi kita tetap masuk dalam ibadah kesaksian. Maar wij blijven nog steeds Amin. de getuigenissen Kita sudah horen dadelijk. hampir 1 tahun dengar khotbah, sekali-sekali kita mau dengar kesaksian kan? Dus we hebben een heel jaar lang preken gehoord, dus laten we nu eens getuigenis Puji horen. Tuhan. Prijs de Heer. Nah, saya akan berikan pengumuman terlebih dahulu. Eerst de mededelingen maar. Rabu tanggal 17 ya, 17 Januari. Woensdag 17 januari. Kita ada acara tengah minggu kali Zoom meeting jam 7:30. Dan hebben wij een Zoom meeting door de weekse dienst om 7:30. Dan hari Sabtunya tanggal 20 Januari En de zaterdag kita ada Mahanaim Fellowship. 21 januari hebben we Mannheim Fellowship. Tempatnya di rumah Kikan. En het wordt in het huis van Kikan, zuster Kikan gehouden. Cornelis Speelmanstraat 44 Den Haag. Cornelis Speelmanstraat 44 in Den Haag. Jam 12 siang. Om 12 uur 's middags. Itu iedereen welkom. Iedereen is van harte welkom. Dan hari Minggunya tanggal 21 Januari, En dan de 21 januari, de zondag, firman Tuhan akan dibawakan oleh Pastor Ariko. dan zal Gods woord gebracht worden door pastor Arie Kok. Itu saja pengumuman yang saya ingin sampaikan kepada kalian. Tot zover deze mededelingen. Dan kita mau masuk dalam doa terlebih dahulu. Laten we eens gaan bidden. Bapa dalam surga di dalam nama Yesus. Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. Saat ini Tuhan kami datang dengan segala keberadaan kami dan kerendahan hati kami. Op dit moment, Heer, willen wij in al onze nederigheid en toestand tot u komen. Kami ucap syukur dan berterima kasih Tuhan. Wij willen u dank zeggen, Heer, Kami sudah masuk minggu kedua di tahun 2024 ini. dat wij de tweede week van zondag zijn binnengekomen. Dan kami percaya Tuhan Kau akan terus menyertai kami En wij geloven ook, Heer, dat u ons altijd zal bij zijn di tahun yang baru ini Tuhan. in dit nieuwe jaar, Heer. Dan sebentar apabila kami ingin mendengarkan kesaksian-kesaksian, En wanneer wij zo meteen naar de getuigenissen gaan luisteren, apakah itu dalam bentuk pujian atau kesaksian pribadi ya Tuhan. of het nou in de vorm is van een lied of een persoonlijke getuigenis, Biarlah setiap kesaksian ini bisa menjadi berkat bagi kami yang mendengarnya. dan mogen elke getuigenis tot de zegen zijn voor ons die naar luisteren. Dan terlebih kesaksian yang akan kami sampaikan, akan kami dengar saat ini. En te meer, heren, de getuigenissen die we gaan geven en die we ook naar luisteren. Yaitu kesaksian di mana kami hanya meninggikan nama-Mu ya Tuhan. Een getuigenis mogen zijn, heren, waarin alleen u wordt verhoogd, Heer. Di mana kami menyaksikan akan cinta kasih pertolongan kami di hari-hari yang sudah lewat. Hoe wij getuigen kunnen zijn, heren, over hoe liefdevol u bent geweest voor ons in de afgelopen dagen. Khususnya di tahun 2023 ini. Met name voor 2023. Kami hanya ingin meninggikan dan memuliakan nama-Mu saja. Wij willen alleen maar uw naam verheerlijken en verhogen, Heer. Bukan untuk meninggikan kami pribadi Tuhan, Niet om onszelf te verhogen, tapi Heer. kami kembalikan hanya untuk kemuliaan-Mu semata-mata. Maar wij willen het allemaal teruggeven, Heer, om te ere en glorie van u. Dan kami percaya juga Engkau tetap hadir dalam ibadah ini. En wij geloven ook, Heer, u bent aanwezig en zal aanwezig blijven in deze dienst. Engkau juga berkati kebagian anak-anak sebentar. Wilt u ook de kinderdienst zo meteen zalven of zegenen, Heer? Engkau juga berkati siapapun yang mengajar anak-anak ini.
En zegen ook wie het mag lesgeven. Sehingga anak-anak ini bakal bertumbuh dewasa, Zodat deze kinderen zullen opgroeien. mengenal siapa Tuhan mereka. En ook gaan leren kennen wie hun God Bahkan is. mereka siap melayani-Mu. En dat ze zelfs bereid zijn om later u te gaan dienen. Dalam nama-Mu Yesus, In uw naam, Heer Jezus. kami berdoa ucap syukur. Willen wij dank zeggen en Halleluja. willen wij gebeden. Halleluja. Amin. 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 Puji Tuhan. Kebaktian anak-anak. Kinderkerk. Haleluya. Tim musik terima kasih. Muziekteam bedankt. Seperti apa yang sudah saya sampaikan minggu lalu, Zoals ik vorige week al heb medegedeeld. hari ini kita pakai khusus untuk kesaksian. Vandaag willen wij speciaal gebruik maken om getuigenissen te geven. Biasanya kesaksian waktu saat kita kebaktian atau ada acara tutup tahun. Meestal geven wij getuigenis wanneer wij het einde van het jaar afsluiten. Tapi inilah kalau minggu lalu perjamuan kudus kita nggak ada waktu, tapi hari ini kita mendengarkan kesaksian demi kesaksian. Maar omdat wij vorige week avondmaal hadden, hadden we er geen tijd voor. Nu is het de gelegenheid. Saya ingin ingatkan kepada kalian khususnya yang bersaksi, En ik wil aan degene helpen herinneren, vooral zij die de getuigenis gaan untuk geven. memperhatikan waktu karena kita akan berikan kesempatan kepada lainnya untuk bersaksi juga. Om let op de tijd, want we willen ook de anderen de kans geven om getuigenis te geven. Dan perlu diketahui, En ter info, kesaksian ini direkam, deze getuigenis wordt opgenomen. jadi akan masuk di YouTube. Het zal ook op Iya, Pak Tony, ya. YouTube komen. Jadi pertama perhatikan kata-kata kita, Dus allereerst let op onze woorden, tapi juga maar ook vanwege AVG. karena AVG. Jadi kalau ada yang misalnya saya jangan ditayangkan, it's okay. Als u zegt van nou, ik wil liever niet op YouTube komen, dan is het ook oké. Jadi jangan marah kalau memang dipotong. En wees dus daarom niet boos als u gekapt wordt. Karena memang kalian yang tidak mau gitu. Want als u kiest om niet ervoor te Tapi kiezen. buat saya kan kesaksian untuk kemuliaan nama Tuhan. Maar Jadi voor mij is getuigenis geven is de eer en glorie van de Heer. siapa tahu dalam kesaksian kita orang lain itu memang jadi berkat, malah justru diberkati dan bahkan dimenangkan oleh kesaksian kita. Want wie weet, als iemand naar uw getuigenis hoort, wordt die persoon gezegend en wordt hij juist overwonderd door de Heer. Sudah siap mendengarkan kesaksian? Bent u er klaar voor om naar de getuigenis te luisteren? Kameramen sudah siap, kameramen? Cameraman? Siap. Ja, ook klaar. Ini juga permintaan dari Pak Tony, jadi Ook verzoek van Pak Tony geweest. baik, yang pertama saya berikan kesempatan untuk Yuyun. Oh, Iya. Kalian udah berdiri di sini. ja, dan vraag ik zuster Akkie om mij te vertalen dan. Iya. Pak Didi nggak bilang kok. Bisa sih, cuman saya bisa sih, cuman nggak tahu pada ngerti apa enggak. Ada mikrofon, Yang mana aja boleh pilih. Asal jangan dijual aja, mau diganti semua. Shalom. Apa kabar? Ini berapa menit? Pak Rika bilang sama saya berapa menit? Ya nanti saya berhenti. Oke, dan terima kasih untuk kejutan ini. Dank u wel voor deze verrassing. Dan terima kasih untuk BL Ibu Henny. Dank u wel voor de worship leader Ibu Kita Henny. benar-benar satu roh We hebben één geest. karena apa yang tadi Ibu Henny sampaikan dan nyanyikan Want wat zus Jenny heeft gezongen en doorgegeven. tentang waktu Tuhan dan rencana Tuhan selalu digenapi. Over de tijd des Heren en het plan van God die altijd volbracht worden. Dan kesaksian saya memang tentang hal itu. En mijn getuigenis gaat er inderdaad over. Bagaimana Tuhan Yesus De Heer Jezus selalu menggenapi janjinya altijd zijn belofte volbrengt. dan rencana-rencananya indah sekali dalam hidup kami. En zijn plannen zijn altijd mooi in ons leven. Dan waktunya tuh benar-benar sangat tepat sekali. En de tijd is werkelijk precies op het juiste moment. Dan sampai begitu detailnya tuh rencana-rencana Tuhan yang dia kerjakan. En zo gedetailleerd heeft hij zijn plannen bewerkt.
Dan tahun 2023 in 2023, saya tuh benar-benar menyadari ya heb ik me werkelijk bewust apa yang tertulis dalam Yeremia 29 ayat 11 wat er is geschreven in Jeremia 29 vers 11. ya, karena ini kesaksian bukan khotbah, jadi singkat aja itu tentang rencana-rencana Tuhan yang penuh sukacita, tidak ada rencana-rencana yang menjatuhkan kita dan membawa kita dalam danger on hell ya. Dus het getuigenis het is geen preek, maar het gaat over dat de plannen van God altijd goed zijn in ons leven. De plannen zijn niet de plannen van onheil, Tapi rencana yang indah selalu. maar de plannen die mooi zijn in ons leven. Dan seperti mungkin kalian juga tahu, apa beberapa dari kalian tahu. En misschien weten jullie al, of een aantal van jullie weten het al. Saya itu suka melihat seri Chinese drama. Ik hou van kijken naar de series, Chinese drama. Apalagi Chinese dramas yang kostum, yang ceritanya zaman-zaman dulu. Jadi mereka pakai kostum-kostum dan ceritanya itu zaman-zaman Ming Dynasty atau Qin Dynasty. Dus wat nog te meer als het drama's zijn die zeg maar over gekostumeerd zijn. Dus van vroeger tijden zeg maar, met mooie kostuums in de tijden van de Ming Dynasty. Jadi Chinese drama kostum ya. Dus de Chinese kostuumdrama's. Dan salah satu yang saya sukai dari film-film itu. En één ding waarvan ik hou van dat soort films. Soalnya tuh di dalam ceritanya, Want in dat verhaal itu selalu orang tua tuh selalu mengatakan begini kepada anak-anaknya. zeggen de ouders altijd het volgende tegenover de kinderen. Parents show their love for their children by planning their future ahead of time. Jadi berarti kalau bahasa Belanda ya, ouders tonen hun liefde voor hun kinderen door hun toekomst van tevoren te plannen. Jadi orang tua itu menunjukkan kasih sayang mereka buat anak-anak mereka itu dengan membuat rencana-rencana yang jauh buat mereka. Dan itulah yang waktu saya menyadari tahun 2023. En dat is waar ik me van bewust was in het jaar 2023. Begitulah dengan Bapa kita di surga. Zo gaat het ook met onze Vader in de hemel. Tadi yang di Yeremia 29 ayat 11 dan juga di dalam Lukas 5 ayat 1 sampai 7. Dus Jeremia 29 vers 11, maar ook in Lucas 5 vers 1 tot en met 7. Rencana-rencana Tuhan itu sudah lama Dia rencanakan buat kita. Want de plannen van God die zijn al zo ver van ons gepland. Karena kalau saya pikirkan tahun 2023 itu sangat luar biasa sekali buat anak kami, buat dari anak Hiro dan saya, buat Nusumi. Dus de plannen van God voor 2023 was zo mooi voor onze dochter, voor mijn dochter en van Hiro natuurlijk. Soalnya siapa yang pernah pikirkan, kita sebagai orang tua, Hiro dan saya sebagai orang tua, siapa pernah pikirkan kalau dia akan punya kerja di München dan semuanya sudah dipersiapkan oleh Tuhan. Want niemand had dat bedacht, mijn man en ik ook niet, van dat ze werk zou krijgen in München en alles was al voorbereid door de Heer. Dan juga pada waktu tepatnya dia sudah selesai sekolahnya juga tahun lalu. En juist op precies het goede moment heeft ze haar school al afgesloten, is geslaagd afgelopen jaar. Dan itulah bukti kalau Tuhan sudah merencanakan segalanya yang baik buat anak kami. En dat is dan ook het bewijs dat de Heer alles al dat goed heeft gepland voor onze dochter. Kalau saya juga renungkan kembali hidup saya secara pribadi. Als ik ook even terugkijk in mijn persoonlijk leven. Kenapa Tuhan lebih dari 40 tahun yang lalu membawa saya ke negeri Belanda? En waarom heeft de Heer mij meer dan 40 jaar geleden teruggebracht naar Nederland gebracht? Mengeluarkan saya dari keluarga saya sebetulnya, diambil dari keluarga saya. Heeft mij dus eigenlijk weggehaald uit mijn familie. Satu-satunya dari keluarga saya dibawa ke negeri Belanda. De enige zeg maar binnen mijn familie die naar Nederland is gebracht. Itu adalah juga rencana Tuhan kenapa Dia membawa saya ke sini. En dat is ook het plan van God, want waarom heeft Hij mij hier gebracht? Supaya saya bisa memberi kesaksian ini. Zodat ik deze getuigenis mag geven. Tentang bagaimana luar biasa rencana-rencana Tuhan. Over hoe buitengewoon de plannen van God Asal zijn. kita mau ikut berjalan dengan Tuhan. Als we maar willen volgen, wandelen met de Heer. Dan tadi seperti Suster Heni juga katakan, percayalah Tuhan nanti akan yang melaksanakan segala rencana-rencananya pada waktunya. Dus geloof ook dat de Heer zijn plannen zal volbrengen ook op het
straks op zijn tijd. Dan semuanya itu seperti saya katakan, kok dia sudah merencanakannya itu sampai detail-detailnya dia sudah merencanakan. En God heeft zijn plan dus eigenlijk al voorbereid tot in de details. Sampai ya kita sendiri kadang-kadang Wido dan saya suka geleng-geleng, wow, luar biasa. Ja, zodat wij ook af en toe met ons hoofd schudden en denken van wauw, buitengewoon. Dan kiranya kesaksian ini bisa menguatkan kalian semuanya. Tot zover. Ik hoop dat mijn getuigenis u mag versterken. Dalam waktu ya Pak. Wah, Ya. Binnen de tijd hebben we kita beri tepuk tangan. Geef een applaus voor de naam van de Heer. Nah, Prijs de Heer. oke. Untuk selanjutnya karena Angki udah beri sini, kamu aja. En omdat ik hier toch al sta, mag ik u nog getuigenis Dan geven. karena Suster Angki sudah berdiri di sini, dan jadi sekarang Suster Angki yang memberi kesaksian. Oké, nou prijs de Heer. God is goed, amen. Tuhan itu baik, amin. En mijn getuigenis gaat ook een paar woorden die Julian heeft gebruikt, die zullen er bij mij ook in voorkomen. En vooral het 40 jaar, daar ga ik je zo vertellen. Dan tentang kesaksian saya ada cuplikan-cuplikan juga yang tadi Ibu Yuyun katakan tentang 40 tahun. Ja, eerst over afgelopen jaar 2023. Tentang tahun yang lalu 2023. We hadden als thema van de kerk het jaar van hoop en kracht. Waktu itu tema dari gereja kami adalah tema pengharapan dan kekuatan. En dat is iets wat ik werkelijk heb ervaren afgelopen jaar. Dan itulah yang benar-benar saya alami tahun lalu. Ik zeg de God ook werkelijk dank voor het jaar 2023. Dan saya sangat bersyukur sekali kepada Allah untuk tahun 2023. Want hij heeft werkelijk laten zien dat hij altijd met mij is en met ons is. Karena dia sungguh-sungguh telah membuktikan bahwa dia selalu menyertai kita. Het is een jaar wat niet makkelijk is geweest ook voor mij. Waktu itu tahun lalu tidak tahun yang gampang buat saya. Want het is een jaar geweest vol met strijd, vooral lichamelijk, maar ja, ook andere strijd die we allemaal meemaken. Waktu itu tahun lalu adalah tahun yang penuh perjuangan buat saya dalam jasmani saya, tetapi juga dalam perjuangan yang lain. Maar ik geloof dat God met alles een bedoeling heeft. Hij is altijd met ons. Tetapi saya percaya Tuhan sudah punya rencananya sendiri. God heeft het afgelopen jaar mij erg gezegend in het traject vanwege lichamelijke klachten, zeg maar de reumatologie. Reumatologische klachten ben ik in een ziektewet gekomen en ben ik nu in de WIA. Dan tahun lalu karena keluhan-keluhan fisik saya, jadi saya ada semacam ada reuma, jadi akhirnya saya sekarang dibawa sama Tuhan untuk masuk dalam fase yang lain. Ja, dus ik hoef niet meer te werken, maar het gaat vooral om het traject. Het is zo smooth gegaan, er is nergens een probleem geweest, het is automatisch vlot verlopen. En dat is erg, ja, ik prijs God daarvoor. Jadi fase yang kemudian itu adalah trayek di mana saya tidak usah kerja lagi, tidak usah bekerja lagi, dan fase trayek itu ke sana tuh sangat berjalan dengan lancar sekali. Ja, en afgelopen donderdag, we hebben op donderdagochtends een dienst via de WhatsApp, tenminste een gebedsgroepje via de WhatsApp met een aantal mensen van de gemeente en ook eentje van buiten de gemeente, een paar. Waktu hari Kamis yang lalu dalam ibadah via WhatsApp dengan beberapa dari jemaat kami, tapi juga ada jemaat dari luar. Daar hadden we ook hebben we altijd ook getuigenis en dan gebedspunten. Dus ik heb daar een getuigenis gegeven. Juga ada ruangan untuk memberi kesaksian dan untuk berdoa, dan saya juga telah memberi kesaksian saya. En dat wil ik nu ook met u delen. Ik heb daar getuigd van de eerste week van januari heb ik eens overdacht van wat heeft de Heer allemaal gedaan in mijn leven. Jadi waktu bulan bulan Januari yang minggu pertama di bulan Januari saya merenungkan apa yang telah Tuhan sudah lakukan buat saya. En ik heb dat ook getuigd. Ik heb gezegd, ik ben 40 jaar geleden ben ik tot de Heer gekomen, heb ik aan de Heer gegeven. Dan waktu itu saya juga bicara tentang 40 tahun yang lalu saya telah dijamah sama Tuhan, dan 40 tahun yang lalu saya memberikan diri saya kepada Tuhan. En die 40 jaar is geen makkelijke weg. Dan 40 tahun itu tuh bukan jalan yang sangat gampang sekali. Ja, ik zeg altijd, we zitten op de top soms, maar soms zijn we ook in diepe dalen. Dan saya juga ceritakan kadang-kadang kita di atas, tapi kita kadang-kadang juga di dalam lembah kelam. Maar God is altijd met ons. Tapi Tuhan selalu menyertai kita. En waar ik 40 jaar, dat heb ik benadrukt, ik ben dus al 40 jaar
bid ik voor mijn kinderen, voor mijn familie, voor mijn broers en mijn zussen en alle aanhang, dat ze tot de Heer mogen komen. Dan selama 40 tahun ini saya selalu mendoakan untuk anak-anak saya dan partner mereka, tapi juga buat keluarga saya, buat kakak adik saya dan partner mereka. Ja, en de kleinkinderen allemaal. Dus ik noem ze elke dag in mijn gebed van Heer, wilt u in hun harten spreken. Dan juga untuk cucu-cucu saya, dan setiap hari saya membawa mereka dalam doa saya supaya mereka dijamah oleh Tuhan. En mijn familie, dus als ik het heb over mijn kinderen, mijn kleinkinderen, aanhang en mijn broers en zussen, we zijn totaal met een man of 40. Dan kalau saya hitung semuanya, totalnya keluarga saya itu 40 orang. En toen heb ik tegen de Heer gezegd, Heer, ik bid al 40 jaar voor mijn kinderen en Heer, en voor mijn familie. En ik ben de enige die in de Heer is. Wanneer komt uw antwoord? Dan saya sudah berdoa selama 40 tahun kepada Tuhan. Tuhan, saya satu-satunya yang orang di dalam Engkau. Kapan Engkau akan menjawab doa-doa saya buat keluarga saya? En soms is dat, als mens zijn, raak je moe daarvan. Dan sebagai orang manusia biasa, kadang-kadang kita jadi capek ya. Maar God is met mij. Tetapi Tuhan menyertai saya. Dus ik zeg ook, ik blijf volharden in het gebed voor mijn kinderen en voor mijn familie. Jadi saya tetap akan mendoakan buat anak-anak saya dan keluarga saya. Nou, en toen had ik mijn getuigenis gegeven en toen heeft Marieke een paar woorden gezegd en die hebben me werkelijk geraakt. Waktu itu saya sudah memberikan kesaksian saya dan pada akhirnya Pak Diki juga memberi saya kata-kata yang sangat menjamah hati saya. En dat is eigenlijk mijn getuigenis. Marieke heeft gezegd, Ankie, je bent nu 40 jaar geleden heb jij je hart aan de Heer gegeven. Yang Pak Riki katakan adalah, Ankie, kamu sudah 40 tahun yang lalu telah memberikan hatimu pada Tuhan. Herinner je het volk van Israël? Dan ingat orang-orang Israel. Die hebben 40 jaar lang gedoold in de woestijn. Mereka tuh orang Israel waktu itu selama 40 tahun itu mereka muterin padang gurun. En ze hebben het ook zwaar gehad. Ze hebben geklaagd, ze hebben gemopperd, ze hebben de Heer geloofd, ze hebben hem laten vallen, ze hebben van alles meegemaakt. Dan mereka juga sudah mengalami banyak hal-hal. Mereka mengeluh kepada Tuhan, mereka marah kepada Tuhan dan macam-macam. En nu, Ankie, dan ga je het beloofde land in. Na 40 jaar ga je het beloofde land in. Dan kata Pak Riki, Ankie, sekarang sesudah 40 tahun engkau akan memasuki tanah perjanjian. En dat betekent dat je alle strijd en alle dingen die je in de woestijn hebt meegemaakt, kun je dan achterlaten. Berarti segala peperangan, perjuangan yang kau telah alami di padang gurun, kau bisa tinggalkan di sana. En je komt nu in het beloofde land, het land van melk en honing, betekent het land van overvloed. Dan kau akan memasuki tanah perjanjian, yaitu tanah dari susu dan madu. Dus ik ben God daar werkelijk dankbaar voor die woorden, die hebben mij kracht gegeven. Dan saya sangat mengucap syukur untuk kata-kata dari Pak Riki itu karena Tuhan menguatkan saya. Ik mag alle ellende van de afgelopen 40 jaar, alles wat is gebeurd, achter mij laten. Ik herinner me alleen maar de goede dingen van God. Jadi segala hal-hal yang tidak baik, yang buruk saya boleh tinggalkan dan saya hanya ingat yang baik aja dari Dus Tuhan. al die last laat ik achter me en ik ga het land van melk en honing binnen. Jadi segala beban saya tinggalkan dan saya akan memasuki tanah perjanjian, tanah susu dan madu. En dat is ook precies het thema voor dit jaar, vernieuwing. Itu adalah cocok dengan tema tahun ini adalah pembaruan. Dus ik ben God daar dankbaar voor. En ik hoop dat dit een zegen voor u is. Hè? Alles in die woestijn achterlaten en het land van melk en honing in. Jadi Amen. mudah-mudahan kalian juga bisa melakukan hal itu. Segala bebanmu yang dulu-dulu tinggalkan di padang gurun, masuklah tanah perjanjian. Amen. God zegen. Dank u wel voor uw woorden. Puji Tuhan, terima kasih Sister Anki dan juga Yuyun yang telah memberikan kesaksiannya. Dus dankjewel zuster Ankie en zuster Yuyun die hun getuigenis hebben gegeven. Setiap kita akan masuk dalam namanya pergumulan. Ieder van ons die gaat altijd een strijd in. Gak ada yang dari kita mengatakan saya nggak pernah bergumul. Niemand van ons zegt ik heb nooit strijd. Saya pendeta aja juga masuk dalam pergumulan. En ik ben voorganger, ik heb ook strijd. Tapi satu hal kita harus ingat bahwa Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Maar één ding moeten wij ons gedenken, de Heer is altijd met ons. Zamannya Musa, Tuhan ada di depan mereka, tiang api dan tiang awan. Dus in de tijd van Mozes, de Heer was met hen
die wolk van onder vuur komen van wolk en van rook. Untuk kita sekarang Tuhan sudah utus Roh-Nya yang kudus, Roh Kudus untuk memimpin langkah hidup kita. En nu heeft de Heer ons zijn Heilige Geest gegeven die ons gaat leiden. Makanya saya katakan tiba-tiba saya dapat hikmat dari Tuhan, sudah waktunya kita harus masuk dalam tanah perjanjian. En ik kreeg ineens inzicht van de Heer of wijsheid van de Heer om te zeggen, ja, jij gaat nu het beloofde land in. Artinya kita menikmati akan anugerah Tuhan, berkat-berkat Tuhan. Dus met andere woorden, we gaan nu genieten van de genade en van de zegeningen van de Heer. Jangan sampai kita seperti bangsa Israel, ada beberapa dari mereka nggak bisa masuk tanah perjanjian. Dus laat het niet zo zijn zoals het volk van Israël, dat een paar niet het beloofde land in konden. Hanya Joshua, Caleb, dan anak-anak yang di bawah umur 20 tahun, mereka masuk. Dus alleen Joshua, Caleb en kinderen onder de 20 jaar die konden wel het beloofde land in. Karena mereka banyakkan mengeluh, protes, akhirnya mereka mati di padang gurun. Want ze hadden heel veel geklaagd en protesteerden en uiteindelijk stierven zij in de woestijn. Kalau saya bilang sama Angki, En toen ik tegen Anki zei, kalau engkau tidak melakukan apa yang Tuhan mau, udah waktunya kau masuk di tanah perjanjian. als jij niet doet wat de Heer wil, Tapi engkau sepertinya tidak percaya dan bahkan menolak, kamu balik lagi ke padang gurun. en het lijkt dan alsof je dan het afwijst of niet gelooft, dan ga je weer terug naar de woestijn. Akhirnya capek bener-bener kita. En dan word je inderdaad echt moe. Sudah waktunya kita juga menanggalkan semua beban dan masalah kita. Dus het is nu echt de tijd dat wij al onze verleden tijd en lasten achter ons laten. Biar Tuhan yang bekerja caranya. Dus laat de Heer werken op zijn manier. Ya, saya mau ajak kita nyanyi dulu. Aku percaya. Kan di situ kata-katanya bagus ya. Saat ku lemah, kau angkat hidupku. Biar kesaksian kedua saudari kita juga menjadi berkat. Mogen de getuigenis van onze twee zusters u tot een zegen zijn. Mungkin kita sempat lemah, sempat jatuh Misschien waren we ooit zwak geweest di tahun yang lalu. of zijn we gevallen afgelopen jaar. Tapi Tuhan kita penolong yang setia. Maar onze Heer is de trouwe helper. Dia topang kita, dia angkat kita. Dus Hij vangt ons op, Hij tilt ons op. Ya, silakan. Saat ku kau angkat hidupku, Amin. saat ku jatuh kau topang tanganku, kau penolongku yang setia, ku percaya padamu, juru selamatku, tempat pengharapanku. Saat ku lemah, Saat ku lemah, kau angkat hidupku. Saat ku jatuh, kau topang tanganku.
Percaya? Beri tepuk tangan dong untuk Tuhan kita. Silakan duduk. Mag gaan zitten. Johan tetap di sini karena kita mau panggil duet kita, kesaksian pujian. En nu gaan we naar een getuigenis voor in de vorm van een lied. Ya, terima kasih untuk kesempatannya. Ja, bedankt voor Saya deze berdiri, kans. saya berdiri sini karena Bapak Gembala apa ya, Minta. minta. Ik sta hier Saya omdat de bersaksi. voorganger mij gevraagd heeft om getuigenis te geven. Ujian bersama Om atau Bapak Tony. In de vorm van een zang samen met broeder Tony. Ya, kita akan bersaksi pujian secara minta. Kesaksiannya aja dikit nggak apa-apa. Oh, dikit ya, Pak. Ya, tadi saya sudah bilang Tuhan Yesus baik. Ik heb net al gezegd, de Heer Jezus is goed. Oke. Setiap musimnya pasti kita ngerasain pertolongan Tuhan. En elk seizoen voelen Seperti wij tadi de Bapak hulp van de Gembala Heer. Riki juga bilang setiap manusia ada pergumulan. En zoals broeder Kalau Ricky nggak net ada ook heeft pergumulan, gezegd, bukan ada iedereen heeft manusia. strijd. Ya. Saya sampai ada di sini, ada di negeri Belanda karena Tuhan Yesus baik. Dan Ik ben karena hier orang in tua saya Nederland. juga. Ik ben hier in Nederland omdat de Heer Jezus goed is en ook dankzij mijn moeder. Apa yang sudah terjadi di dalam kehidupan saya cuma mau puji. Dus wat allemaal gebeurd is in Bersyukur het kalau Tuhan leven, Yesus wil ik baik. alleen maar dank zeggen. Dankzij. Karena setiap khawatir itu sakit. Siapa sakit? Khawatir. Setiap khawatir itu sakit. Oh, want elke twijfel is een ziekte eigenlijk. Ya. Saya nggak tahu, mungkin pribadi kalau saya sudah mulai khawatir, saya ya sakitnya macam-macam, sakit mah, sakit kepala. Dus ik persoonlijk, wanneer ik begin te twijfelen, dan krijg ik pijn in mijn maag of hoofdpijn. Tapi begitu kita punya Tuhan yang hebat, Tuhan yang perkasa, Maar omdat wij zo'n geweldige God hebben, itu semuanya hilang kalau kita serahin sama Tuhan. dat is allemaal weg als we alles overdragen aan de Heer. Jadi Tuhan cuma mau bilang dalam diri saya, kamu harus terus berjalan bersama saya dan hidup berkenan dalam hidup kamu. En de Heer wil dus eigenlijk zeggen van je moet altijd met mij samen zijn, samen leven met mij. Karena hidup berkenan juga gampang ya. En je moet een welgevallig leven leiden, dat is niet makkelijk. Ya, itu kita harus terus. Maar Karena we itu moeten yang dat Tuhan blijven mau. doen. Oke. Saya bernyanyi bersama Om Tony. Dan ga ik nu met oom Tony samen zingen. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi, tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara dengan kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku, selama di
jatuh tanpa seizinku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Ia mengenyangkanku dan meliharaku seumur hidupku. Dia mengenyangkanku dan meliharaku seumur hidupku. Jadi jangan pulang dulu ya ke Indonesia. Dus nog niet terug naar Indonesië. Baik, kita mau dengarkan Nunung mau berikan kesaksian, silakan. Nu gaan we naar zuster Nunung luisteren naar de getuigenis. Shalom saudara-saudara. Shalom broeders en zusters. Pertama-tama saya mengucap syukur kepada Tuhan Allereerst wil ik de Heer dank zeggen. karena kasihnya sehingga saya bisa bersaksi di sini. Vanwege zijn liefde kan ik hier de getuigenis Terima kasih Pak geven. Niki Dank u wel ook Pak sudah Niki, memberikan waktu untuk bersaksi. om die mij de gelegenheid gegeven heeft om te getuigen. Sebenarnya saya bersaksi keadaan ya dalam rumah tangga saya. Ik wil graag een getuigenis geven over een situatie binnen mijn gezinsleven. yang sedang merawat suami saya yang sudah bertahun-tahun sakit. Dus waarin ik al jaren voor mijn zieke man zorg. Dimulai dari matanya didiagnose glaukom. Het begon met zijn oog, hij kreeg de diagnose glaukom. Itu udah dari 2017. Dat was in 2017 al. Setiap bulan kontrol ke rumah sakit. En elke maand naar het ziekenhuis ter controle. Akhirnya tahun 2021 dapat donor, dia dioperasi. En uiteindelijk 2021 heeft hij een donor gekregen en werd hij geopereerd. Tapi keadaannya tidak 100%. Maar zijn conditie is nog niet 100%. Jadi matanya yang sebelah kiri itu sama sekali sudah rusak. En zijn linkeroog is al helemaal kapot. Nah, saya menganggap situasi ini adalah latihan untuk saya En ik beschouw deze situatie als een training voor mij. untuk tetap berpegang dan bergantung pada Tuhan. Om altijd maar vast te houden en mij afhankelijk te stellen aan de Heer. Dan juga belajar sabar. En ik leer ook om geduldig te zijn. Susah sekali saudara belajar sabar. Het is heel erg moeilijk om geduldig te zijn. Apalagi saya yang kalau nggak nurut itu cepat saya naik darah. En met name als hij niet luistert naar mij, ja, dan gaat mijn bloeddruk omhoog. Rupanya Tuhan mendidik saya dalam situasi ini. En blijkbaar de Heer wil mij trainen in deze situatie. Dan dobrakan-dobrakan yang baru itu ada di tahun 2023. En uiteindelijk de doorbraken waren gekomen in 2023. Karena saya tidak bisa meninggalkan suami saya sendiri, jadi saya di rumah terus. En omdat ik dan mijn man niet alleen kan laten, Sedangkan thuis saya moet tuh, ik thuis blijven. sedangkan saya rindu sekali untuk beribadah sama-sama dengan jemaat gitu. En terwijl ik eigenlijk ook een verlangen heb om naar de kerk te gaan. Saya en bisa diensten ikut te houden. online, Ik kan tapi weer rasanya online lain. doen, maar het voelt toch anders. Nggak seperti kayaknya kok nggak dibakar sama Roh Kudus gitu. Alsof ik niet verbrand word door de Heilige Kalau di sini Geest. tuh ada sukacita. Jadi kalau pulang itu juga rasanya berseri-serinya itu sampai seminggu itu nggak hilang-hilang. En als ik dan naar de kerk ga en ik ga terug naar huis, ja, dan voel ik me echt opgewekt en blij voor de hele week lang. Jadi saya tuh berdoa sama Tuhan, Tuhan
saya tuh perlu pertolongan Tuhan. Dus toen ging ik bidden tot de Heer. Ik zei, Heer, ik heb uw hulp nodig, Heer. Apapun caranya, saya tuh rindu supaya kalau hari Minggu aja deh Tuhan, ada yang jaga suami saya. En Heer, ik heb het verlangen alleen maar op de zondag, Heer, dat iemand op mijn man gaat letten. Saya nggak tahu bagaimana caranya itu. Orang dari gemeente tuh ngebel saya. En ik weet ook niet hoe het gegaan is allemaal, de manier, maar iemand van de gemeente heeft mij gebeld. Katanya kalau saya perlu orang untuk menjaga, ya seperti apa ya, bukan thuiszorg, tapi vrijwilliger. Oh, vrijwilliger. Dus ik heb gezegd, ja, ik heb iemand nodig, een vrijwilliger nodig, die op mijn man wil letten. Ya, orang yang dari gemeente itu yang tanya sama saya. Oh ja, dus iemand van de gemeente die vroeg dat aan haar. Terus Heb saya je bilang, iemand nodig? ya, graag. En toen heb ik gezegd, ja graag, ik heb iemand nodig. Oke, terus perlunya itu hari apa? Saya bilang hanya hari Minggu. Hari lain saya bisa jaga suami saya. En ze vroegen van welke dag heeft u een vrijwilliger nodig? En ik heb gezegd alleen de zondag, de andere dagen kan ik zelf. Dan orang itu bilang, mevrouw, kalau kamu minta hari Minggu, pasti nggak dapat karena semua orang hari Minggu itu mau libur. En toen zei die man, of die persoon van de gemeente, zei mevrouw, als u zondag wilt, er is niemand die op zondag wil werken, want iedereen wil vrij zijn. Terus saya bilang begini, saya tahu mevrouw, semua orang mau libur. Saya juga rindu untuk berjemaat di gereja saya supaya saya bisa mendapat firman dan juga bernyanyi sama-sama dengan jemaat-jemaat di gereja. Saya bilang Dus begitu. ik heb tegen die mevrouw gezegd, ja mevrouw, ik begrijp het van die zondag, maar ik wil ook graag de zondag naar de kerk kunnen gaan, de dienst bijwonen, samen zingen met mijn broeders en zusters. Nah itu saya didatangi sama orang dari gemeente itu bulan Desember tanggal 20 tahun 2022. En 20 december in 2022 ben ik dus in gesprek geweest met die persoon van de gemeente. Terus saya bilang sama itu mevrouw, saya percaya nanti Tuhan saya yang akan mengirim orang itu. En ik heb tegen die mevrouw gezegd, ik geloof dat de Heer iemand gaat sturen. Nah terus itu mevrouw bilang, oke, saya akan, mevrouw dari gemeente ya, saya akan isi di advertensi, tapi belum masuk ke koran dulu. Ini advertensi dari website aja. En toen zei die mevrouw van de gemeente, oké, ik zet het even op de website, een soort advertentie, nog niet in de krant. Kemudian dia kirimkan, dia juga kasih ke saya, ke email saya dikirim. Dia bilang, mevrouw, u wil niet geloven, binnen 6 uur u heeft iemand. Halleluja, saya bilang. En uiteindelijk zei die mevrouw van de gemeente, nadat het geplaatst was, mevrouw, u gelooft het niet, maar binnen 6 uur heeft iemand zich gemeld. Halleluja. Terus tapi ada tapinya, karena itu akan hari Natal, jadi ditunda dulu. Oke, saya bilang nggak apa-apa. Maar omdat het bijna kerst was, werd het even uitgesteld, geeft niks. Jadi bulan Januari dimulai. Jadi sekarang sudah 1 tahun. Dus vanaf januari 2023 tot nu toe, een jaar geleden dus, is er een oppas. Waktu itu saya tanya, bagaimana dengan kontraknya? Apa saya harus minta diverleng kepada vrijwilligernya ya? Nee, hoeft niet. Ik vind het prima. Jadi berlanjut tanpa verlenging lagi. En ik heb gevraagd, hoe zit het nu? Moet ik het verlengen of zo? Maar die vrijwilligers zeiden, nee hoor, ik vind het prima zo, dus het gaat gewoon Jadi door. berjalan terus. Haleluya. Dus halleluja, het gaat gewoon door. Dan itu dobrakannya banyak sekali. Dus Terus het was een grote doorbraak. kembali lagi ke situasi mata dari suami saya. En terug naar de situatie over het oog van mijn man. Setiap kontrol, mata yang sebelah kanan semakin membaik. En iedere keer na de controle bleek dat zijn rechteroog steeds beter werd. Tapi yang kiri itu dokternya bilang, that is niks meer te doen. Maar ja, linkeroog niks meer gedaan. Jadi dokternya bilang dia mau mencoba behouden di goede ogen. Ja, jadi dokter mau menyelamatkan mata yang masih baik. Baik, jadi setiap bulan harus dikontrol. Dus elke maand moet hij naar controle. Saya ingat akan firman Tuhan dari Lukas 18. En toen herinner ik mij Gods woord uit Lukas 18. Itu perumpamaan tentang hakim yang lalim dengan
janda. En dat gaat dus over die rechter en de weduwe. Itu terus dari itu yang ayat satunya ya. Yesus mengatakan suatu perumpamaan kepada mereka untuk menegaskan bahwa mereka harus selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Dus het gaat over de gelijkenis van de onrechtvaardige rechter. Hij, Jezus, sprak een gelijkenis tot hen met het oog daarop dat zij altijd moesten bidden en niet verslappen. Ya kata mereka itu saya ganti dengan nama Nunung. En het woord zij heb ik gewijzigd in Nunu. Jadi, haar naam. jadi Nunung kamu harus berdoa dengan tidak jemu-jemu. Dus een Nunu, jij moet altijd blijven bidden en niet verslappen. Pada saat itu kontrol lagi tiap bulan. Terus pada bulan Oktober, Dus de maanden gingen door naar controles toe tot in oktober. dokternya bilang kaget dia, loh katanya gitu. Het gaat om de oogdruk ya. Oogdruknya penuman is goed mevrouw. Dan dokternya mengatakan kalau oogdruknya itu baik. Terus saya bilang, werkelijk? Dank u wel, pres de Heer, saya bilang begitu. Dan saya mengatakan, oh ya benar, oh puji Tuhan. Nah, terus dokternya bilang, lihat aja nanti bulan depan kalau masih bagus, En toen zei de dokter, wacht maar even volgende maand als het nog steeds goed is. dia akan rencanakan untuk operasi mata yang kedua kali. Dan zal hij voor de tweede keer een oogoperatie krijgen. Dan yang waktu kontrol bulan November, En controle in oogdruknya masih november, bagus. de oogdruk was nog steeds goed. Terus dia planning untuk Desember sebelum hari Natal akan dioperasi. En de planning is dat hij voor de kerst in december geopereerd zou worden. Saya bilang, dokter, sebelum hari Natal is feestdagen. En dan met één oog en het andere oog gewoon gesloten, dat kan toch niet? Tapi saya mengatakan pada dokter-dokter itu mau bulan Natal, mau hari Natal kan hari pesta, mau pakai satu mata ditutup mau pesta. Terus dokternya bilang, oke mevrouw, dan de mandarna. Jadi ditunda ke bulan Hoort wel berea. nanti dapat kabar. Terus tanggal 9 kemarin, Dus, yang lalu, hari Selasa, dus afgelopen 9e, de afgelopen vorige week dinsdag, dia sudah dioperasi matanya hij is alweer geopereerd aan zijn oog. dan sudah kelihatan bagus lagi. En het ziet er goed uit. En kemarin malam Eka datang ke rumah. En gisteravond is Eka Dia naar langsung, ons huis dia langsung geweest. bisa lihat, hey Eka. En hij zag gelijk, hé, dat is Eka. Terus saya bilang gini, kamu bisa lihat Eka, kok Eka pakai baju apa? En toen vroeg ik aan hem, zie jij Eka? Wat voor kleding heeft Eka aan? Iya itu jasnya warnanya oranye. Ja, ze heeft een oranje jas aan. Dia sudah bisa lihat warna. Dus hij kan ook al de kleuren zien. Untuk saya jadi terharu karena begitu baik Tuhannya. Dus ik ben zo ontroerd, zo goed is de Heer. Tidak itu saja, En niet alleen maar tot daar aan toe. bulan Oktober yang lalu juga. Afgelopen oktober ook. Sebetulnya sejak bulan kembali lagi ke bulan Juli, En even terug naar afgelopen juli. karena Wim juga punya case manager, En omdat Wim, haar man, ook een case manager karena heeft. dia sudah didiagnosa demensi, sehingga dia tiap bulan juga dikontrol oleh case manager. Want bij mijn man is ook dementie geconstateerd. Dus hij wordt ook onder controle door de case manager in de gaten gehouden. Terus dia menganjurkan saya untuk mantelzorg aanvragen. En de case manager die heeft mij aangespoord eigenlijk om een mantelzorg aanvraag te doen. Mantelzorg voor de langdurige ziekte. Ja, mantelzorg voor langdurige ziekte. Terus saya bilang, saya dulu sudah pernah geminta, tapi nggak krijg het niet. Ja. Dus ik heb gezegd, ik heb het al toen bij de gemeente aangevraagd, maar werd afgewezen. Je hebt niks te verliezen, vraag maar. Tapi dia bilang, kamu harus anjurkan lagi. Terus saya bilang, bagaimana caranya? Saya nggak tahu caranya.
En ik vroeg, ja, hoe moet ik dat doen dan? Want ik weet niet de manier. Kalau dikasih tahu karena minta dikomente, kalau minta lagi ya percuma kan nggak dapat lagi, saya bilang. Want als ik het weer via dezelfde manier doe en ik word weer afgewezen, heeft Saya geen zin. saya bilang begitu, saya mengumpamakan seandainya saya mencari alamat di suatu kota, dan saya tidak tahu alamatnya, ya nggak akan sampai ke sana, saya bilang. Dus ik heb gezegd, stel je voor, ik ga naar een stad toe, maar ik weet het adres niet waar ik naartoe moet. Ja, dan kom ik daar niet aan. Akhirnya dia mencari-cari, akhirnya dia dapat. Oke, kamu harus minta ke kantor SOR, walaupun kamu tidak verzekering di situ, tapi kamu coba minta ke sana. En toen heeft die case manager gezegd, je moet naar een zorgkantoor gaan, ondanks dat je daar niet verzekerd bent, ga je toch proberen daar. Terus akhirnya saya mencoba, Uiteindelijk heb ik het geprobeerd dan mendapat formulir. en ik heb het formulier gekregen. Jadi saya mencoba semua di situ. Dus ik heb alles geprobeerd daar of ingevuld. Nah, itu tidak ditolong oleh case manajernya. Jadi saya harus minta sendiri. En ik werd niet geholpen door de case manager, dus ik moest het allemaal zelf doen. Semuanya harus juga pokoknya diisi semua formulir. Terus saya pikir, Tuhan, saya ini bukan orang Belanda, bahasa Belanda saya belepotan. En ik zei tegen de heren, ik ben geen Nederlander en mijn Nederlands is ook gebrekkig. Kalau pakai bahasa Indonesia gampang ya, nulis-nulis formulir. En in dat Indonesisch formulier invullen is makkelijk. Kalau pakai bahasa Belanda susah. Nederlands is moeilijk. Kasih tanda kepada saya, Tuhan, apakah ini harus diajukan atau enggak. Dus geef mij een teken, heren, moet ik dit inleveren of niet? Saya diingatkan lagi, je hebt toch niks te verliezen. Ga maar aanvragen. Tapi saya juga diingatkan lagi apa yang case manager tadi katakan ke kamu kan, ya, you have nothing to lose, jadi isi aja lagi. Akhirnya saya isi dan dengan persyaratan-persyaratannya semua. Uiteindelijk heb ik het weer ingevuld met al de voorwaarden. Terus saya kirimkan, Heb ik dus opgestuurd. en geaccepteerd. Dan akhirnya diterima, het is geaccepteerd. Tapi itu banyak lokasinya. Jadi loket pertama selesai, loket kedua, loket ketiga. Maar er moest heel veel loketten langs. Eerste loket klaar, tweede loket, derde loket. Akhirnya saya langsung singkat aja yang terakhir, loket yang terakhir. En uiteindelijk kwam ik bij het laatste loket aan. Saya bilang, puji Tuhan sudah sampai yang terakhir. Prijs de Heer, ik ben al bij het laatste loket. Lalu saya dapat kabar lagi, En ik kreeg uiteindelijk een bericht kalau ada kesalahan. dat er een fout is. Aduh, saya pikir apa lagi ini. Dus ik dacht, wat nou weer? Oke, terus saya buka karena saya sudah bikin account di situ, jadi saya bisa online. En ik heb uiteindelijk een account online geopend en gekeken. Ternyata ada kesalahan di situ, terus saya coba perbaiki, tapi nggak bisa dikirim kembali. Dus ik zag dat er fout gemaakt is. Ik probeer het corrigeren, maar kon niet meer teruggeven. Saya memberanikan diri untuk menelpon Dus ke toen heb call centernya. ik de callcenter maar gebeld. Sesudah itu, terus saya mengatakan problem apa yang saya menelpon. En toen heb ik dus via de telefoon uitgelegd wat voor probleem ik heb. Terus dia bilang, boleh saya ikut lihat? En toen zei die callcenter, mag ik meekijken? Oh silahkan. Jadi saya harus mengirimkan kodenya ke mereka Dus toen heb ik de code doorgegeven, supaya dia juga bisa lihat zodat die callcenter medewerker kan online. meekijken online. Ja. yang saya ke di online yang dari portalnya saya. Terus dia bilang, oh, geen probleem, bro. En dia mengatakan, oh nggak ada masalah ini Bu, Ik zal u helpen. saya akan membantu Anda. Jadi Tuhan itu kalau sudah membuka jalan itu terus sampai selesai. Dus als de Heer eenmaal een weg heeft geopend, dan gaat het door tot aan het einde. Akhirnya dia bilang, oke, mevrouw, karena semua sudah selesai, mevrouw tanda tangan lagi, terus langsung dikirim. En toen zei die de service desk medewerker, oké, alles is nu klaar, alles is goed, onderteken nog een keer. Langsung begitu sudah kirim, terus dia bilang, tunggu 2 minggu, nanti gue dapat jawabannya for goedkeuring. En als u over 2 weken wacht, dan krijgt u antwoord voor de goedkeuring. Tapi saya nggak usah nunggu 2 minggu,
Cuma nunggu 2 jam, saya nggak dibel lagi. Ik hoefde niet 2 weken te wachten, maar 2 uur. Werd ik gebeld. Mevrouw, kamu bisa buka portalnya lagi, bisa cek. Dus mevrouw, u kunt uw portal weer openen en checken. Ternyata sudah di-goodkeuring. Aduh, Dus saya dan bilang wordt puji het, Tuhan, puji Tuhan. Ja. Sesudah itu, terus nanti tunggu lagi, En daarna moet u weer wachten. mungkin 1 minggu atau 2 minggu, nanti dapat kabar lagi. Dus over een week of over 2 weken misschien krijgt u weer bericht. Ternyata nggak nunggu 2 minggu, saudara. En dan ik hoefde Di weer 2 jam, saya sudah dapat kabar lagi niet 2 weken te wachten, maar na 3 uur heb ik antwoord gekregen dari SVB. van de Saya SVB. tahu ya, SVB. Ja, Sociaal Verzekering. Begitu saya buka, saya shock. En toen ik het geopend heb, was ik gechoqueerd. Sampai rasanya sakit perut. En ik dacht van, ik krijg Nggak bisa tidur zo semalam. gechoqueerd dat ik niet kan slapen en nog buikpijn heb Saya gekregen. bilang, Tuhan, kalau ini memang bukan mimpi, kalau besok pagi saya buka lagi, surat ini masih ada. Dus ik heb tegen de Heer gezegd, Heer, als dit geen droom is, morgen open ik de brief weer en is hetzelfde. Jadi saya bilang, afmelden. Toen heb ik mij afgemeld van de portal. Saya tutup komputer, saya coba tidur tapi nggak bisa tidur. Masih ingat terus di situ. En ik probeerde te slapen, maar ik kon niet slapen. Ik herinner me nog steeds hier. Terus pagi-paginya begitu saya bangun tidur, saya buka komputer, saya cek lagi. Ternyata benar, puji Tuhan, ternyata ini nggak mimpi. En de volgende ochtend heb ik de computer weer geopend, de portal geopend en prijs de Heer, ik heb niet gedroomd. Saudara tahu, saya mendapat pembayaran dari SPB En ik heb een betaling gekregen van de SVB. karena budgetnya itu untuk saya itu sangat-sangat besar. Jadi sampai sakit perut saya. Want het budget was zo groot dat ik zelfs buikpijn van kreeg. Saya bekerja dulu, nabung setahun aja nggak dapat segitu. En toen ik werkte en heb ik ook geld gespaard binnen een jaar, kreeg ik nog ineens zoveel Jadi, bedrag. aduh, Tuhan itu luar biasa. Dus de Heer Seperti is lagu buiten. yang tadi dinyanyikan. Zoals net een liedje Tuhan memberikan apa yang tidak pernah dibayar. Saya bayar. Dus de Heer geeft ons dingen waar we zelf nooit over gedroomd hebben. Terus yang nomor 1 yang ada di pikiran saya harus ambil untuk membawa persepuluhan saya. En het eerste wat ik dacht is van, ik moet ook van dat geld zeg maar 1/10 geven. Karena berkat ini semua Tuhan yang memberi. Want dit zegen komt allemaal van de Heer. Sesudah itu saya berdoa, mungkin ada saudara atau apa family yang harus saya bantu. 2 hari kemudian En ik heb ook daarna gebeden, misschien voor een familie of vrienden die ik moet helpen. saya mendapat kabar En ik kreeg daarna een bericht, bahwa adik ipar saya operasi jantung tiba-tiba. laki of perempuan. Perempuan. Dus mijn schoonzus, die moet dan geopereerd worden. Jadi saya bilang, Tuhan, supaya Tuhan juga tolong adik ipar saya. Dus wilt u ook, Heer, haar helpen, Heer. Dan saya mengucap syukur kepada Tuhan, dengan budget yang ada ini saya juga dapat membantu adik ipar saya. En ik dank de Heer werkelijk, dankzij dit budget dat ik heb gekregen, kan ik ook mijn schoonzus helpen. Seandainya saya nggak dapat budget itu, saya nggak bisa bantu. Als ik dat bedrag niet had gekregen, kon ik haar ook niet helpen. Jadi saya berterima kasih pada Tuhan, saya juga bisa dipakai untuk menjadi saluran berkat. Dus ik dank de Heer dat ik ook tot een kanaal van zegen ben geweest. Itulah kesaksian saya. Tot zover mijn getuigenis. Yang saya ambil poinnya di sini adalah tetap berharap dan bergantung pada Tuhan seperti tema tahun lalu. Dus mijn punt is, blijf je afhankelijk stellen en hopen op de Heer zoals het Terima thema kasih. van het jaar. Dank u wel. Puji Tuhan. Haleluya. Kan semangat dong tepuk tangannya. Haleluya. Dan berhubung waktu saya harus akhiri sampai di sini. En vanwege de tijd moet ik hierbij eindigen. Sebenarnya saya mau panggil Ray, tapi ya sudah waktunya ya. Eigenlijk wil ik ook Ray Ray. ngomong bersaksi singkat. Ray, weer een Bisa? korte getuigenis geven? Ray? Ja.
Soalnya kenapa? Tadi perempuan semua yang bersaksi. Ja, het waren alleen maar dames die gingen een getuigenis geven. Sebentar aja ya, nggak apa-apa kan? Udah waktunya saya Ren. Haleluya. Silakan. Setuju ya kalau ada yang bersaksi ya? Bisa ada lakinya dong. Haleluya. Ayo silakan nih. Mana mikrofon? Haleluya. Cek cek. Ja, check. Saya taruh dulu jam saya. Mama. Oke. Haleluya. Wow. Saya nggak pernah minta nih sebenarnya ke Pak Diki. Benar. Oh, ik nggak minta. Enggak. Oh, eigenlijk heb ik het niet gevraagd. Karena masih menunggu sebenarnya. Want ik wacht eigenlijk nog op iets. Tapi tadi di bawah saya bilang meninggal. Maar beneden zei ik toen tegen Ingar. Gue tiba-tiba ditunjuk, apa lu tiba-tiba ditunjuk? Kita mau ngomong apa nih? Stel je voor dat ik of dat jij ineens aangewezen wordt, wat gaan wij zeggen? Karena kita nggak siapin apa-apa sebenarnya Pak. Want wij hebben ons eigenlijk niet zo helemaal niks voorbereid. Puji Tuhan Tante Nunung lama tadi kan. Prijs de Heer, Tante Nunung heeft heel lang getuigenis gegeven. Enggak. Nggak apa-apa. Ini ada lucunya Tante. Karena Ingar bilang, enggak itu berarti bagus. Karena Pak Diki nggak akan manggil lo. Karena udah jamnya udah lewat Rey. En Pak Diki heeft gezegd, het is goed dat Mbak Nunung zo lang staat te praten, want dan heeft Pak Diki geen tijd meer. Nee. Jadi nggak tahu kenapa. Jadi itu sedikit aja Dus even in het ceritanya. woord. Ya sebenarnya, waduh, saya mau cerita apa ya? Saya masih mencari-cari sih sebenarnya apa yang saya harus katakan. Dus ik zoek eigenlijk nog steeds de woorden, wat moet ik nou zeggen? Bagaimana kebayangan Tuhan? Tapi iya kebaikan Tuhan banyak Pak. Seperti kata Lala tadi bisa 1 jam kita ngomong di sini Als nanti. je het hebt over de goedheid van de Heer, dan kan je, zoals zuster Ala net heeft gezegd, kan je echt uren die staan praten. Iya tapi in general saya mau ngomong aja. Maar het staat me toe om alleen te zeggen, Tuhan baik luar biasa buat kehidupan kami. dus God is goed, buitengewoon goed voor ons leven. Tema tahun lalu itu adalah bagaimana kekuatan dan pengharapan didapat dari Tuhan Yesus. Dus het thema van vorig jaar is hoe wij van de Heer Jezus hoop en ook kracht kunnen krijgen. Bukan tahun yang mudah buat kami karena mama saya dipanggil April 2023. Geen makkelijk jaar voor mij, want april vorig jaar met mijn moeder teruggeroepen naar huis. Ya, salah satu hal yang sangat-sangat menyedihkan buat saya. Dat was dus een verdrietig moment voor mij. Ya, tapi Tuhan ya tetap menjadi kekuatan dan penghiburan buat keluarga kami. Maar de Heer was voor ons onze kracht en onze troost. Sehingga kami masih bisa bertahan. Dat wij zelfs nog kunnen volhouden. Terutama juga dalam pelayanan saya. En met name ook in mijn bediening. Saya cuma mau sampaikan bahwa untuk tahun yang baru ini, En ik wil eigenlijk doorgeven voor dit nieuwe jaar. mungkin saya ingin mengajak saudara, Wil ik jullie meenemen. yang mengajak saya terlebih dahulu sebenarnya, En die mij eigenlijk eerder heeft meegenomen is. bagaimana kita membuat sesuatu yang baru Is hoe kunnen wij iets nieuws beginnen. sesuai dengan tema kita tahun ini. Gelijk ons thema van dit jaar. Aku hendak membuat sesuatu yang baru. Dus ik wil graag nieuwe dingen maken. Saya percaya Tuhan akan membuat sesuatu yang baru buat saya dan buat saudara semua. En ik geloof dat de Heer voor mij en voor jullie allemaal iets nieuws gaat doen. Mungkin belum, Misschien nog niet, tapi percayalah maar geloof, Tuhan akan membuat sesuatu yang luar biasa buat de saudara. Heer zal iets buitengewoons doen voor jullie. Mungkin saudara belum sembuh, Misschien bent u nog niet genezen, mungkin keuangan saudara belum sembuh, misschien is uw financiën nog niet gezond. yang mencari jodoh mungkin belum dapat, Mensen die op zoek zijn naar een partner, die hebben misschien nog geen partner gekregen. yang belum menikah juga mungkin masih menunggu. Die nog niet getrouwd zijn, die wachten misschien ook nog. Tapi percayalah, Maar geloof, Tuhan akan membuat sesuatu yang baru. en de Heer gaat iets nieuws maken. Dan pada saatnya nanti ketika kita akan bersaksi lagi di sini, En een keer gaan we hier weer getuigenissen geven. saya percaya Pak Riki nggak perlu panggil-panggil lagi. Dan geloof ik dat Pak Riki niet meer mensen gaat aanwijzen.
Karena Tuhan akan membuat saudara maju ke sini sendiri. Want de Heer gaat, de Heer zal zelf u hier naartoe brengen. Buatlah sesuatu yang baru, Dus doe iets nieuws bukan hanya meminta daripada Tuhan. en niet alleen maar iets vragen aan Ini de yang paling Heer. terakhir dari saya. Buatlah sesuatu yang baru di tahun ini, Dus maak iets nieuws voor dit jaar. bukan karena saudara dapat dari Tuhan, Niet vanwege, bukan karena saudara. bukan karena saudara dapat dari Tuhan. Of omdat u niet van de Heer hebt Maksudnya saudara gekregen. minta dari Tuhan. Maksudnya saudara minta dari Tuhan. Jadi saudara, Ja, saya simpelkan ya. ja. Jadi buatlah sesuatu yang baru, Dus doe iets nieuws. bukan karena itu saudara minta dari Tuhan, Omdat u niet vraagt aan de Heer. tapi saudara inginkan sesuatu yang baru juga terjadi dalam hidup Maar saudara. omdat u zelf het verlangen heeft om iets nieuws te doen. Yang dalam pelayanan, In uw bediening. buatlah sesuatu yang baru juga dalam pelayanan Anda. Doe ook iets nieuws in uw bediening. Yang masih bekerja, buatlah sesuatu yang baru juga dalam pekerjaan saudara. En als u werkt, doe ook iets nieuws op uw werk. Yang cuma mungkin sebagai ibu, bukan cuma ya, yang membantu di rumah, yang mengerjakan sesuatu di rumah, buatlah sesuatu yang baru buat saudara. En als u slechts dingen doet binnen uw huishouding, doe ook iets nieuws. Dan kita akan bercerita sesuatu yang baru dari Tuhan akan terjadi buat kita pada akhirnya. En dan gaan wij vertellen aan elkaar hoe God iets nieuws heeft gegeven aan ons. Terima kasih. Dankjewel. Kesaksian saya bukan kesaksian yang kayak Heidi tadi, Mijn getuigenis is niet zoals de getuigenis van daarnet. tapi saya percaya saya akan berdiri di sini lagi dan akan menceritakan kebaikan Tuhan yang luar biasa. En ik zal denk ik een andere keer weer hier gaan staan om te doen. Terima kasih. Jadi intinya katanya suruh buat sesuatu yang baru, Dus de kern is, maak iets nieuws. bukan hanya dari Tuhan saja kita dapat yang baru, Dus niet alleen maar dat wij van de Heer iets nieuws krijgen, tapi kita buat sesuatu yang baru maar dat we ook iets nieuws maken of untuk doen. suami kita, istri kita, anak-anak kita, ya toh, Man, onze vrouw, onze gereja kinderen. kita, buatlah sesuatu yang baru. Amin. Haleluya. Nah, saya mau tutup, Dan ga ik afsluiten. tapi saya mau kasih tahu kepada kalian terima kasih buat apa yang sudah kalian lakukan untuk Tuhan. Dus dank jullie wel voor wat jullie hebben gedaan voor de Heer. Terima kasih juga untuk kesaksian-kesaksian yang sudah disampaikan oleh kalian semua masing-masing walaupun tidak semuanya. En dank jullie wel voor de getuigenissen die jullie hebben gegeven, ondanks dat niet iedereen is geweest. Mungkin ada satu saat kita akan bikin lagi karena kita nggak bisa lama di gedung ini untuk kita pakai. En misschien kunnen we een ander keertje weer dit doen, want we kunnen niet al te lang gebruik maken van dit gebouw. Tadi pagi saya pelayanan di Alphen aan de Rijn. Vanmorgen had ik een bediening in Alphen aan de Rijn. Sebelum firman ada kesaksian-kesaksian, ya enak kalau mereka pakai gedung itu. En voordat het woord gegeven werd, gaven ze ook eerst getuigenissen. Dus zo fijn dat ze de tijd hebben. Makanya hari ini saya bikin khusus untuk kesaksian. En daarom vandaag heb ik gedaan voor ons speciaal de getuigenissen. Kalau saya hanya mau sampaikan kepada kalian En ik wil alleen maar tot jullie zeggen, apa yang Tuhan sudah lakukan buat saya di tahun 2023. dus wat de Heer al gedaan heeft voor mij in 2023. Saya percaya kalian semua sudah tahu. Jullie weten het allemaal. Tuhan memberikan saya seorang pendamping yang luar biasa. Dus de Heer heeft mij een buitengewone partner gegeven. Dan minggu depan dia akan hadir di Belanda, dan baru minggu depan lagi bisa hadir di jemaat. En over 2 weken pas ik dan weer zijn. Terima kasih. Dank jullie wel. Mari kita sama-sama angkat satu pujian. Laten we nog één liedje zingen met z'n allen. Tapi ada satu firman ingin saya bagikan sebelum saya tutup dalam doa. Maar er is toch nog één woord van de Heer dat ik graag wil Di doorgeven. dalam 2 Timotius Uit 2 Timotheus. 2 Timotius pasal 8 ya, pasal 1 ayat 8 atau 8 ayat 1, tolong. 2 Timotheus 1 vers 8. Ja. Iya, Ja. dia tulis 1 ayat 8. Ja, dus 2 Timotheus 1 vers 8. Jadi janganlah malu bersaksi tentang Tuhan kita,
Schaam u dus niet voor het getuigenis van onze Heer. Hanya itu aja, janganlah malu bersaksi tentang Tuhan kita. Dus schaam u dus niet voor het getuigenis van onze Lalu Heer. ayat 9, En dan vers 9. Dialah yang menyelamatkan kita dan memanggil kita dengan panggilan kudus. Die ons behouden heeft en geroepen met een heilige roeping. Bukan berdasarkan perbuatan kita, melainkan berdasarkan maksud dan kasih karunia sendiri yang telah dikaruniakan kepada kita dalam Kristus Yesus sebelum permulaan zaman. Niet naar onze werken, maar naar zijn eigen voornemen en de genade die ons in Christus Jezus gegeven is voor Mari eeuwige tijd. kita sama bangkit berdiri. Dus laten we gaan opstaan. Terima kasih Tuhan untuk hari ini, Dank u wel, Heer, voor deze dag. di mana kami pakai untuk kesaksian demi kesaksian. Die we gebruikt hebben om te luisteren naar de getuigenissen. Apakah itu berupa satu ujian Of het nou in de vorm van een gezang was. atau kesaksian pribadi di mana Engkau telah menolong mereka masing-masing. Of in de vorm van een persoonlijke getuigenis over hoe u hen geholpen heeft. Bahkan Engkau telah membawa mereka kepada hal-hal yang buat mereka pun tidak pernah terbayangkan. En u brengt hen zelfs ook naar momenten waar zij zelfs nooit over van gedroomd hebben. Bahkan mungkin apa yang mereka belum minta Tuhan Kau sudah siapkan dan Kau sediakan bagi mereka. En over zaken die zij niet eerder gevraagd hebben aan u, maar u heeft het al voorbereid. Apalagi mereka yang sudah minta memohon kepada Kau dan Kau berikan. En dan met name voor degenen die het gevraagd hebben en ook gekregen hebben van u. Dan tahun ini adalah tahun yang baru bagi kami. En dit jaar is een nieuw jaar voor ons. Dan kami mendapatkan hal-hal yang baru dari Engkau. En wij krijgen ook nieuwe dingen van u. Dan kami juga mau melakukan hal-hal yang baru untuk Engkau dan juga untuk sesama kami. En wij willen ook graag nieuwe dingen doen voor u en voor onze broeders en zusters. Hamba berdoa untuk jemaat yang hadir saat ini. U dienst en bid voor de gemeente die hier aanwezig is. Di tempat ini maupun melalui online. Die hier aanwezig is of Berkati online. mereka masing-masing Tuhan. Zegen ieder van hen, Heer. Berkati usaha mereka. Zegen hun zaak. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati studi atau pendidikan mereka. Zegen hun studie of opleiding. Berkati kota di mana mereka tinggal. En zegen de stad waarin zij wonen. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun komen en gaan. Berkati lumbung-lumbung mereka. Zegen hun schuren. Berkati keluarga mereka masing-masing. En zegen ieders familie. Berkati rumah tangga mereka masing-masing. En zegen ieders gezin. Berkati kehidupan mereka pribadi dan pas pribadi ya Tuhan. En zegen ook ieders leven persoonlijk, Heer. Janji-Mu Tuhan. Uw belofte, Kalau Heer. mereka dengan sungguh-sungguh melakukan segala kehendak-Mu dan perintah-Mu, Wanneer zij serieus al uw wetten en geboden doen, maka Engkau bahwa mereka naik terus tidak akan turun. dan zult u hen doen opgaan en nooit meer. Engkau jadikan mereka generasi kepala tidak bernaik. En u maakt van hen de generatie van het hoofd en niet van de Umat staart. yang dikasih Tuhan, En geliefde gemeente van de Heer, pulanglah dengan damai sejahtera ga heen in de vrede van God de dan Vader. terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa ini. En ontvang deze buitengewoon overweldigende zegen van de Dengan Heer. mengangkat kedua tangan kita, Door beide uw handen op te heffen. terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. En de Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus Via zijn Zoon Jezus Christus. dan kepenuhan pada Roh Kudus. En door de volheid van de Heilige Geest. Kita sebagai umat Tuhan En wij als zijn gemeente menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan. wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de Untuk wolken. menjemput kita. Om ons op te halen Bahkan memerintah bersama-sama dengan kita. en om zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Tuhan memberkati. God zegen.